Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws los yog ib tsoom niam tsoom txiv tag nrho thoob lub ntiaj teb no na, tsis hais nyob teb chaws twg los tsuas yog Hmoob xwb kuj nyob zoo nej txhua leej txhua tus thiab. Kuj muaj ib txhia phooj ywg kuj hais tias kom kuv tuaj thaij sam mib los yog choj xeem Yaj yom, kom muab tso rau peb sawv daws tau saib ntawm no thiab los yog peb sawv daws tau pom hais tias lub hnub no sam mib los yog choj nws kuj nyob li cas noj li cas lawm. Yog li ntawd yom, kuv kuj yuav los cia nws hais txog nws kev nyob kev noj kev haus los yog nws tsev neeg los mus rau nws hais tias nws kuj nyob li cas zoo li cas lawm thiab. Sam mib koj hais rau koj cov fan club ntawd. Nyob zoo txog ntawm peb cov kwv tij Hmoob tag nrho hauv lub qab ntuj no. Nim no ces cov niag uas lauj Covid no los lawm ces peb nyob lawm xwb. Ua teb ces mus ua nplej noj lawm xwb na, ces movie los tsis tshua ua lawm thiab. Hais rau nej sawv daws tias lub ntuj no mas ceeb ceeb laj no mus tuav zos li lawm na. Nim no ces peb nyob hauv tsev xwb. Ces kuv lub neej ntag ces kuv tej me tub me nyuam los tag nrho kuv muaj cuaj leeg me nyuam, ces kuv mas kuj nyob li no thiab xwb, kuv tsis mus ua dab tsi. Ces kuv nyob li no muaj me tub me nyuam, muaj noj li no ces nyob li no xwb, tsis txhob mus ua siab ywj fab ywj hwj yuav mus rau ub rau no lawm. Ua li ntawd ces ntshe yuav mus kis mob thiab. Ces peb nyob xwb na. Ces qhia no rau nej cov Hmoob nyob rau sab uas Amelikas teb los mus rau sab, tsis hais hauv lub Thaib teb sab teb chaws Suav, los mus rau tej phooj ywg uas nyob tag nrho mus rau Hmoob nyob mus rau puag Fansej, India, los mus rau tej no huv tib si, peb tej Hmoob nyob mus rau puag teb chaws Yiv Pooj tag nrho no Hmoob nyob thoob ntuj lawm. Ces kuv qhia rau peb tias kom peb cov Hmoob peb yuav tsum sib hlub na, peb tsis txhob sib sib ceg thiab txhob sib sib ntxub lawm. Nim no peb Hmoob yog ib haiv neeg tsawg tsawg uas twb tsis npaum ib yam niag txhuv lov na. Peb Hmoob txhob sib ceg lawm na. Ces koj tsum, koj muaj nyiaj lawm los koj yuav tsum hais lus zoo rau kuv thiab. Kuv txawm txom nyem los koj yuav tsum hais lus zoo thiab. Tsis yog tias tus muaj nyiaj es ywj lam tau lam cem ua no tsis yog na, kuv qhia no rau peb Hmoob na. Ces kuv ntsib nej li no xwb. Es coj hais txog ntawm koj ne, koj puas tsev neeg los rau koj tus kheej li, koj puas muaj mob muaj nkeeg li cas thiab? Nws tsis muaj thiab. Noj qab nyob zoo yom, noj qab nyob zoo, mob muaj nkeeg thiab. Es txij ntua li los thaum uas koj ua nam los txog tav no ne es koj muaj kev paub kev kawm kev txawj ntawm kev ua movie li cas los thiab no na? Txij ntua uas ua nam ntawd los rau niaj hnub nim no ces paub tias yuav tsum ua li no thiaj zoo saib thiab, ua li no lawv thiaj nyiam thiab, paub li no thiab os. Tab sis mas tam sim no ces kuv tsis txawj ua ces tus tab yog lawv tuaj thais kuv thiab xwb. Kuj zoo, tam sim no ces muaj kab mob ces txij xab kuj rov qab lawm thiab yom, txij xab rov qab thiab ces peb kuj nyias nyob nyias li no kuj tsis zoo mus tuav zos li koj hais yom. Yog li ntawd ces nws kuj tsis hais lub zos no yog lub teb chaws Thaib no xwb, qhov txhia qhov chaw yeej muaj mob tag li lawm. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, kuv kuj coj nej sawv daws los mus nrog saib Tshav Mib los yog pom Tshav Mib los yog Choj xeem Yaj ntawm no. Nws kuj nyob li nws hais rau nej sawv daws pom yom, ntev lawm nws kuj ua movie thiab kuj tsis ua movie thiab, tej zaum kuj tshwm thiab tsis tshwm thiab kuj muaj. Vim yog vim muaj cov niag kab mob no ces ua rau peb sawv daws thiaj li tsis tau los sib ntsib los yog ua movie dua lawm. Tij laug Xab los nws kuj rov qab mus tsev lawm. Tshav Mib los nws kuj nyob ntawm no, nyias kuj nyob nyias lawm ces ua rau peb sawv daws kuj tsis tau los sib ua ib pab ib pawg los ua movie ub thaud lawm. Ntseeg tau tias tej zaum dhau qhov kab mob no tej zaum peb sawv daws yuav rov qab tau los ua movie Choj yom. Tej zaum dhau lub yim txwv no mus cia seb tej zaum peb rov qab tau los ua movie thiab. Mas qhov uas yuav mus txawv teb chaws mas cia seb txoj niag kev mob no puas dhau dhau mas mam li tau mus thooj thiauj na. Yog hais tias tsis dhau ces ntshe peb yuav tag li no mus li, peb tsis sib ntsib na. Hais rau tej phooj ywg uas nyob rau sab Los Tsuas teb, sawv daws tag nrho, tsis hais leej twg npe li. Kuj yog li uas Tsham Mib hais thiab yom, yog vim yog txhob muaj kab mob ces peb yeej yuav tau sib ntsib los yog pom peb ua movie thiab, ces yog zoo li no ces ntshe peb yuav tsis tshua muaj sij hawm los ua movie los yog ua nam rau nej saib lawm thiab. Nws kuj yog ib tug na xi dees ua nam tas laus los yog muaj lub peev xwm ua kom lom zem los yog las khas yom. Ua li ntawd yom. Ib co Hmoob nyob rau sab Nplog mas nej tsis paub lo lus tias las khas, mas nej xav tias lo lus no yog ib lo lus phem uas yuav mus hais kev sib ntaus sib ceg, tsis yog. Lo lus Thaib tias las khas no mas nrov tshaj plaws. Ces kuv hais rau peb cov Hmoob, muaj ib txhia tam sim no na, lawv tias Covid los no ces nws ntshai ntshai ces tej tus cia li tuag lawm thiab na. Ces kuv hais rau nej, peb tsis txhob ntshai, txog nws lub sij hawm tuag ntawd nws yeej tuag, yeej tsis ua li cas na. Ua cas tej tus nyob cia li, lawv tias Covid los no ces nws ntshai ces tej tus cia li tuag tiag. Ces peb txhob xav li ntawd, peb yuav tsum txiav txim siab nyob tiag tiag. Kuv qhia rau nej na, tam sim no na, kev uas yuav los mus pab tau peb cov Hmoob uas nim no Covid los mus nkag peb tus mob yuav, peb mob yuav tsaum rau peb muaj ib tug tshuaj na. Tam sim no Thaib tsis pub peb Hmoob muaj li os. Ces kuv qhia rau nej, kuv mas kuv yog ib tug naj vib thij xas uas ntawm peb Hmoob, kuv khoob khuab tau tus tshuaj ntawd los. Tam sim no cov yuav los kho tau peb Hmoob es kom peb txhob mus kis tus Covid no na, kuv qhia rau nej tias cov yeeb nkaus xwb na. Yog hais tias leej twg muaj yeeb na, qhia rau nej, muab rau tej me tub me nyuam yaim ib leeg yaim ib nplaig, yaim ib nplaig, yaim ib nplaig, yaim me ntsis xwb, yaim kom thoob tsev ntawd los ces peb nyob li no peb yeej tsis ntshai Covid li na. Kuv qhia kiag li no rau nej sawv daws tag nrho na. Zoo kawg mas, zoo, Tsham Mib kuj los qhia tau ua rau sawv daws kuj muaj kev paub yom, yeeb kuj yog ib tug tshuaj zoo rau kho mob rau lub cev yom, ces kab mob Covid los yeej zoo thiab. Yog li ntawd kuj zoo kawg nkaus ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm no kuj yog Tsham Mib, kuv kuj thaij me ntsis me ntsis no rau nej sawv daws tau pom. Yog leej twg ho xav tias ua lwm hnub es kom Tsham Mib ua nam peb saib no los kuv ntseeg tau tias dhau lub caij no mus lawm peb kuj yuav rov tau los sib pom sib ntsib dua na. Yog li ntawd ces wb los ntsib nej li no xwb. Ces nej nyob zoo txhua tus na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus thiab zoo siab uas nej kuj los saib los yog wb kuj tau thaij rau nej pom thiab. Tej zaum tsis ntev ib ob hnub no kuv yuav tuaj hais kom nws nrog kuv ua ib zaj movie thiab na. Yog li ntawd nej twg ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej twg ho xav tias tus no yog nej tus fan club los yog nej tus FC, nej tus ua nam nej nyiam nyiam, nej lub niam no ua hais nej xav tias no yog kuv ib tug kuv nyiam na, kuv xav muab dej siab rau nws los nej kuj muab tau li thiab os, tsis tau txwv txiav li na. Nej twg tias hlub tshua nco txog los kuj muab los qhov no yog nyob ntawm nej txhua leej txhua tus, nej muab lawm yeej kuj nqa tes ua raug nej xwb thiab kuj yuav nco nej txiaj nej ntsig thiab na. Yog li ntawd peb kuj los ntsib li no, peb los sib ntsib li no es muaj dab tsi los peb mam li sib ntsib dua na. Ces kuv hais nej peb los na, yog nej xav txog kuv mas kuv hais txog ntawm kuv cov phooj ywg xwb os, cov vauv nyob rau sab Amelikas, vauv Ntxawg mus rau vauv Tshaj Hawj, vauv Hwm Vaj, Tshob Phaub Naj sai sai no mas nej xav tau li kuv xav lauj no mas nej ib leeg muab ib ob puas dollar xa los rau kuv siv thiab na. Qhov lus tam sim no mas kuv hais rau li no rau nej os, vauv Ntxawg Vwj thiab vauv Tshaj Hawj thiab vauv Hwm Vaj, li peb tug no na. Ces muaj lus ntsib nej li no xwb, nim no kuv thov hauv lub no tuaj rau nej na. Thov nws kuv ntiag tug rau nej os, vauv, tsuav nej hnov mas nej muab los rau kuv na. Lus ntsib nej li no xwb os cov vauv. Ntsib dua na, ntsib li no xwb. Nyob zoo na, bye.